Da·alde anga na·simangna uan cake tariakon mesokatengamo. Nigimna da·alde bilongen angna loss ong·aha, maike loss ong·a, video-ko niangaibojok mo. Da·ode ian anga adha kg order-ko man·amo. Indiomangba anga an·tang cha·na nimina, cha·ani dongjanigimin an·tangna nimina. Ia adha kg ong·manjawa angni ra·rika. Iako anga an·tangna tarienga noko cha·na nimina paksakode. Ia paksakode order-na. Nigimna knaloba kg 2 order donga. Da·alde gitik gitaksa order-kon man·a. Da·o pringoma mangsa order man·a. Nigiming mo una tarie tarienga. Nigiming ian anga baita maibarangko mesokatenga nang·na, na·songna anga 180-o donenga anga, degree-de mo, nigimna heat-ni ding·anide 180-o, nigimna rod-kode ka·ma kosak on ka·a, nigimna timer-de 40 minute-o donatamo. Nigiming ian minaengjok. Anga ia chongipako check ka·ate nina am·enga. Bilongen sound gam·arangko knaenggen, ua nok ka·mao, chingni nok ka·mao mi su·enga, nigimna mi machine gam·enga, nigimna bilongen disturb ong·a, nigimna anga ia toothpick-chi jote niataigen. Minama minkujamo, ian toothpick-ko na·bakjajokode mina ong·aijokmo. Unigimin minaigenok cake-de. Ia chongipade dal·gipakon titi donangkuenga anga. Bang·kalgipa batgipako ia chongipade ta·raken minaijok. Aro anga na·songna 40 minute anga somaide donachimo. Ia 40 minute gimikko jakkalama jakkalja anga mesokatgen na·songna. Somai gimikko ian mo da·o 20 minutes-an re·angkuaengamo. Da·o niatboma ua 30, ia 20 minute-rangni gita anga bake ka·aia. Somai gimikko jakkaljamo. Bilongen salorang bake ka·ode bilongen ta·raka. Ia oven heat ong·anigimin aro ding·ani umin da·ode mo ta·rake nika angade. An·tangde indiba walrango ba pringrango bake ka·ode bilongen ru·ute nika. Da·ode anga ian icing ka·na gita am·engjokmo. Ian ua chongipakode anga an·tang cha·nasa ra·rikanigimin icing ka·jawa. Ia chongipakosa anga icing ka·na gita am·enga. O, ia on·atnagipakosa adha kg-kosa. Gitik gitaksa order man·a pringosa. Nigimna iako anga ge·gittam dake rate niatengachim. Deba pa·anga agregenokon. Ia titi ka·magipanide pa·angemna bi·angjok. Da·ode ian cream-ko ra·engjok anga. Adha kg-nade anga bang·gijahan nangaigenko nimna anga bang·gijahan aro ia te·sasan ong·anigimin anga knalna ba kg 2 cake order donganigimin gisiko kending kending dakemna, on·ti on·ti maiba dakemna cream-kon niangaibojokmo anga na·songna aganangaigenok. Iako anga dokchengkona. Bilongen da·ode ding·kare ong·emna cream-rangba dokoba dokoba dakple maiba ningja aro bilongen ding·anigimin jrong ningaia cream. Nom·ang ningaia rakningna man·ja. Da·o gita ding·kareo cake tariode angade bilongen gitchi nika. Dakple raknaba cream-ba neng·a aro rakomangba bikbik jrongangaia. Loose ong·angaia cream. Maming dakna design-rangde ka·na man·jawaha unode. Cream nom·angahode, jongangaiahode, rakjahode ro, skotjahode, design-rang ka·na man·jawajok. Aro cake ratoba sile man·jawajokmo ning·achi cake cream rakgijako on·a ong·ode. Tight ong·gijako on·nagenchim ong·ode. Da·ode ian mo icing ka·angaigenok, ong·aigenok. Na·song nirikaibo mo. Da·ode ian icing cream-kode angade an·tangde bilonge rakgiba nikaijokmo nongmitingode. Cream dokmitingode rakaijok. Deba, iamo niatbo rakkalaijokmo. Cream-ba nom·jachim dakpleba loose ong·jachim. Jrongna krajachimmo, degimina. Ia on·titi mai dakana, ia cake on·titi ding·akon, degimina somairang dongjani gimin sket paket daka dakemina. Cream-an jrong angruruaiahamo, da·o anga cream maiba dakengamo, da·o matchote gatna man·ama man·ja, niangaibojok. Tarina man·ama man·ja. Ian anga sugar syrup-ni pal, ian sugar syrup dake anga dudko on·enga iano. Bilongen ding·kario cream nom·ninga, manderangara maikimna tarina man·asai, angade an·tangde dakple neng·nikade. Manderang uigiparang angna comment-o aganatbosing. Maike cream dokemingna man·asai. Angade an·tangde bilongen neng·e nika ding·kario. Ia niode mo cream-kode rake nikaenga, loose ong·e nikjaenga. Bewalan rakkalaia. Indimangba mai dakana, ia angni maibaan, cake-an rakkalakon, o, ding·kalakon, sorry, aganretaengjok aganarangba. Ia mo cream dokade anga tight ong·en dokkalahachim. Iandake gatahamo, icing ka·ade matchotahachim ia crumbcraft-de mo. Una anga cream chu·ong man·jana dokmitingon. Cream-ba tin·kanan man·jajok doktaipil·a dakora. Aro ia ning·ao ian mo, nike dakaijok cake-an. Binekaijok aro cream-rangan jrongruruaijok. Mai dake ong·ana uan cake ding·ani ding·bom ding·bom dakako anga icing ka·manakon, ratmanakon. Indakeba mistake ka·emo basakobade. Ian loss ong·aijok, cha·e galnasa nangaigenok an·tang. Anga babuko kosakniko okamatgen cha·na. Anga saksande bon·jojok. Aro angade an·tangde cake-ba cha·naba name nikja. Hao, da·alde bilongen loss mo, na·songna anga ian cake tariako mesokata, taria namaha, cake-ba sponge-ba namjok. Ja·manode icing ka·ora mai dakana angara diksik dakemna icing ka·manakon. Ia on·titi cake sponge ding·kue mitingo. Rim·enide ka·sine nikaiaha, indiba anga fridge-o donarangara somai dongjajok. Asolde current-rang dosina, siangna kina, indikemna current-ba salo salo dongsimja, da·alha dongenga. Indikeha da·alha da·si order ka·gitika aro da·alna ong·ani gimin. Indikeminade loss ong·aijok mo. Aro angara cream doktaimna nongnanoba anga knalna kg 2-na, kg 2 order dongaro mo. Uni gimin cream-ko anga doktaioba knalna cream chu·ongjawa ine chanchiharo. Uni giminsa angara cream doktaimna ka·atnaba sikjajok aro cake-rangba maiba cream jrongangani gimin de·doatora, kingkilake nom·jromangani gimin maike maibengani kingkilakerang niatora cake-rangba bi·angaiaha. Uarangna anga cake sponge-koba taritaina nanggnok inggiparango giskon gong·jajok. Indikemna da·alde ian loss ong·aijok mo, angnaba loss aro order ka·giparangnaba loss mo, mainanoba bisongba order ka·giparangba da·nang birthday manina sikpaenggenchim, cake ratna sikpaenggenchim. Indikemna bisongkoba loss ka·a gita dakaijok. Uan an·tangkoba loss ka·aijok mo. Dike basakobade loss ong·na nangao ga·akaia cake tarioba. Laprarakode man·ja mo. Indikemna uan cha·nade bilongen cake-de sponge-de tojok. Indikemna ia icing-sa jrongrurangaia, rake dokna man·ja aro da·odade ding·kari ong·ode. Bilongen rakna neng·a cream dokmitingo. Nomang ningaia, on·titi ding·arangna on·titi ia bang·e ding·ja ia cake-ba. Indiomangba inan jrongangrurangaia dokmitingode rakjok cake icing-ba. Indikemnade ja·manosa on·ti, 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 on·ti ia cake ding·bomanga gita dakakon. De·tomen iani ja·mansa anga ding·bom, ding·bom dakani giminsa, o, iani gimin jrongangadera ine ma·sijok. Mo, jerangan gitalrangde mo, cake ding·a, ding·a maming saloba icing ka·na nangja, an·tangba cake ding·a, icing ka·na nangja inen ma·siachim. Ma·sianba indiba ta·rak, ta·rak dakna nangani gimin ka·sine nikaia, uni giminsa ka·ade ka·achim. Indimangba ning·ao indike chapatode ura ding·bru, bru dakangaiakon ding·kari ong·ani gimin da·o ding·ani gimin dakpile ding·ani gimin salara ding·enga da·o 12 baji, 1 bajisan ong·aenga. Salo ong·ani gimin bilongen icing ka·nade neng·a. Walorangsa cake icing-rangkode bang·bata salon ka·o nambata ka·sinani somaiosa. Indikemna anga da·al mistake ka·jok mo. Na·simangnaba uan aganatcholasa ong·aia. Nike angkade dake mistake ka·na, ka·jana gita, loss ong·jana gita mo. Maming saloba cake ding·mitingo icing ka·na nangja. Aro da·o gita ding·kariode bilongen direct freezer-o donako bikotemingna an·chingni cream-koba, whip cream-koba whip ka·na nanga mo, dokna nanga. On·titirang current-ba salgimikan dongja, indikemna fridge-o donarangba haida chu·ong man·jajokkon, gnigipa doktaiaora, cream chu·ong man·jana doktaigipaora. Bilongen iano anga makeup-na man·aigenchim, iano rake dokangna man·a ong·ode, unoba rake doknan man·jaha, gnigipa anga cream chu·ongjani gimin doktaiora. Iakode cha·ana agre, da·ode, loss ong·aijok. Ibabo babu, ia anga babuko cha·na okamata. Indakemna anga saksande bon·jaojok ia. Ibabo, oi, ibabo. Icing cha·na ibabo cake. Ibabo, ibabo anga nang·na joatgen togenok mo. Anga cha·e niatchengna babuna skang. Ibabo, ini sibok. Anga nang·ko mesokatgen baburangko. Cake-de bilongen tojokchim. Loss ong·jokmo, birthday girl-de da·alde cha·man·jajok. Ibabo anga joatgen. Toanatbo. Ibabo. Bade on·jawade. Cake toanatjawade. Ma·jongni cake toachim ine aganatbo. De, ibabo. Ar cake on·jawaha. Ma cha·jawaha. Cake-de bilongen tojokchim. Loss ong·aijok, cha·e galana agre maido. Mai dongkua. Cake ding·bom ding·bom daken loss ong·aha iara. Cha·ma cha·jawaha babu? Cake cha·ma cha·jawaha? Ai, ichi dongbo anga on·jawa. Ichi dongbo on·jaba. Ibabo inona. Name cha dongbo, ichibak, ichibak, ichibak. Ichibak. De. De, de. Cha, asongbo. Oke. Hai, ibabo, cha, ibabo, tenobo. Yum, yum. Maiko? Maiko akna? Oh. So, maiba? Jura? Oh. Ronga. Hai, mesokatengaba, toachim nimla loss ong·aijok ine aganatenga. Cake tarian da·alde loss ong·ba, ia nana tariamba. Oh, ia nana ama. Dora icing ia, maiba do, cream nongnan jrongangjaijokro iara cake ding·bom ding·bom dakao. Aro sal ding·emingna. Rake dokna man·jajokro. Nigiha Jura order ka·atam be·a da·na abigipa. Da·na. Da·na man·jajok. Abigipa ija madamal. Badi agipa ian nana dakprang status-ko nikenga. Oh. Bede office yang jako. Cake-de tojokchim, degmina. Video-ba ianon bon·ataigenok, donaigenok, iako bon·e, iarangna baburangna on·ataigenok anga. Bye bye, nisenggipa sakantikon mitela, bye bye.